23. november. 5 raskelt relvastatud Somaalia piraati on just pardale tunginud laevale MV Central Park, keemiatanker, mis liigub läbi Adeni lahe. Piraadid tunnevad end enesekindlalt ja kontrollivad olukorda. Nad usuvad, et on kohe saamas endale tohutut tasu. Nad eksivad ja minutite jooksul saavad nad aru, kui suure vea nad just tegid. Kui uudis Central Parki kaaperdamisest hakkas levima, suur osa maailmast reageeris šoki ja segadusega. Sest Somaalia piraatluse ajastu pidi olema läbi. See oli tegelikult lõppenud juba rohkem kui 10 aastat tagasi. Aastatel 2008–2012 saavutas piraatlus Aafrika sarverannikul oma haripunkti. Selle aja pildid on unustamatud. Uudistes räägiti pidevalt, kuidas noored Somaalia mehed, tavaliselt relvastatud AK-47 ja RPG-dega, hõivasid tankereid, traalereid ja kemikaalivedajaid. Kasutades väikeseid kiirpaate, jõudsid piraadid kiiresti oma sihtmärkideni. Ronisid pardale konksude, köite ja redelite abil, võtsid meeskonnad pantvangi ning esitasid julgeid lunarahanõudeid. Aastate möödudes laienesid nende operatsioonid nii ulatuselt kui ka mahult. Juhtumite arv ulatus 2011 aastaks peaaegu 300 kaaperdamiseni. Adeni lahe, Araabia mere ja isegi India ookeani osade veed muutusid üha ohtlikumaks, kuna piraatide meeskonnad muutusid julgemaks ja ahnemaks. Laevandusettevõtted kasutasid oma laevade kaitsmiseks üha meeleheitlikumaid meetmeid. Näiteks kästi kaptenitel Somaalia lähedal sõites kiirust suurendada, palgati erarelvastatud valvureid tekke valvama ja isegi kaeti laevade küljed okastraadiga, et pardale tulemine oleks raskem. See töötas, kuid ainult teatud määral. Rünnakud jätkusid, piraadid teenisid endale, nende klannidele ja nende kahtlastele toetajatele miljoneid dollareid. 2011. aasta aprillis püstitasid nad maailmarekordi suurima kunagi makstud lunaraha osas. Pärast seda, kui Kreeka lipu all sõitva väga suure naftatankeri ehk VLCC vabastamise eest maksti välja jahmatav summa $13,5 miljonit ja tema 25-liikmeline meeskond, keda hoiti pantvangis 58 päeva. Alus vedas 2 miljonit barrelit naftat, mille väärtus oli umbes $200 miljonit. See seletab mõnevõrra, miks nii suur lunaraha lõpuks maksti. Kuid oli selge, et selliseid juhtumeid ei saa lubada korduvalt juhtuda. Maailm ei saanud käed rüpes istuda ja lasta piraatidel igavesti õitseda. Seega otsustati saata kohale suured jõud. Peaaegu enneolematu rahvusvahelise koostöö näitena ühendasid jõud mitu riiki, sealhulgas Ameerika Ühendriigid, Hiina, India, Jaapan, Venemaa ja mitmed Euroopa Liidu liikmed kehtestasid kogu piirkonnas mereväepatrullid. Nad saatsid piirkonda sõjalaevad, hävitajad ja patrullpaadid, muutes Adeni lahe piraatide mänguväljakust üheks kõige tugevamalt valvatud veeteeks maal. See töötas. Piraatide kuldaeg sai läbi ja aastate möödudes langes rünnakute või isegi katsete arv täiesti nullini. Ja nii see jäigi mitmeks aastaks. Tundus, et probleem oli lahendatud, kuid tegelikult oli see vaid ajutiselt külmutatud. Piraate polnud kõrvaldatud. Nad lihtsalt ootasid sündmuste soodsat kokkulangemist, et tagasi tulla. Ja 2020. aastate alguses kõik langes kokku. Kaos hakkas Lähis-Idas lahti rulluma, jõudes haripunkti 2023 aasta lõpus. 7. oktoobri Hamasi rünnaku ja Gaza sõja algusega. Kui olukord halvenes, keskendusid maailma suurriigid üha enam kujunevale kriisile ning mure võimalike piraadirünnakute pärast lükati tagaplaanile. Merepatrullid hakkasid vähenema, kuna sõjalaevad ja teised alused suunati ümber või said uued käsud ning Somaalia piraadid hakkasid oma peidupaikadest välja ilmuma. Tajudes, et olukorda saab ära kasutada, suundusid nad taas merele ning 2023 aastal häktas levima hirm, et algamas on täiesti uus Somaalia piraatluse ajastu. 2023 aasta novembris said need hirmud tõeks ning maailm mõistis, et Somaalia piraatide päevad ei olnud veel läbi. Lõppude lõpuks, ajalugu on näidanud, et Somaalia piraadid ei ründa laevu juhuslikult ega kaaperda esimest ettejuhtuvat alust. Nad on küll teatud määral oportunistlikud, kuid samas tegutsevad väga läbimõeldult. Nad valivad oma sihtmärgid hoolikalt, sageli sihivad nad aeglaseid, kaitsetuid ja kõrge väärtusega laevu, mis teeb neil pardale pääsemise, meeskonna allutamise ja suure lunaraha nõudmise võimalikult lihtsaks. Ja 23. novembril ilmus vaatevälja näiliselt täiuslik sihtmärk, MV Central Park, mille pikkus oli 475 jalga ja laius 78 jalga, kogu mahutavusega 12 145 tonni.
see hiiglaslik laev ehitati Jaapanis 2015 aastal ja sõitis Libeeria lipu all, kuid tegelikult kuulus see Londonis asuvale ettevõttele Zodiac Maritime, suur laevandusfirma, mille juhatuse esimees on Iisraeli miljardär Ilyas Hofer, kelle hinnanguline netoväärtus ületab $33 miljardit. Selliste laevade tippkiirus on tavaliselt umbes 16 sõlme ehk umbes 80 miili tunnis. Sel päeval viibis Central Parki pardal 22 meremeest erinevatest riikidest, sealhulgas Bulgaariast, Gruusiast, Indiast, Venemaalt, Türgist, Vietnamist ja Filipiinidelt. Laev veedas suures koguses fosforhapet, mis on väga söövitav, kuid samas äärmiselt kasulik mitmeotstarbeline kemikaal, mida saab kasutada väetistes, toiduainete lisandina ja millel on arvukalt rakendusi ka farmaatsiatööstuses. Piraatide jaoks vastas Central Park kõigile nende ootustele. See oli aeglane, mis tegi neil kiirpaatidega hõlpsaks sellele järele jõuda. Sellel oli suhteliselt väike tsiviilmeeskond ja pardal polnud relvastatud valvureid. See vedas kaupa, mis oli piisavalt väärtuslik, et õigustada mitme miljoni dollari suurust lunaraha maksmist. Pealegi oli kaup väga ohtlik ja sellega tuli ettevaatlikult ümber käia, mis tähendas, et meeskond ei olnud tõenäoliselt valmis tegema ootamatuid manöövreid ega midagi sellist, mis võiks põhjustada lekke või mahavoolu. Ja see oligi seal, vaid mõnekümne miili kaugusel Somaalia rannikust, liikudes mööda rahvusvaheliselt soovitatud transiidikoridori, justkui ootamas, et see kinni võetakse, ilma et läheduses oleks ühtegi lääne sõjalaeva või NATO fregatti seda kaitsmas. See oli võimalus, millest nad ei saanud loobuda. Neid ei huvitanud fosforhape ega ükski teine last, mis laeval juhtumisi oli. Nad ei saanud seda lihtsalt ära varastada ja mustal turul maha müüa. Nende jaoks oli kaaperdamise keskmes meeskond. Kõik, mida nad pidid tegema, nagu nad olid varemgi korduvalt teinud, oli võtta meeskond pantvangi ja muuta laev ujuvaks vanglaks. Sealt edasi avaldaks iga mööduv päev üha rohkem survet neile, kes vastutavad laeva ja pardal olevate inimeste eest. Laevandusettevõtted, kindlustusandjad, valitsused, pantvangide perekonnad räägiksid meediale, paludes oma lähedaste turvalist tagasipöördumist. Ja kui kõik läheks plaanipäraselt, annaksid võimud lõpuks piraatide nõudmistele järele. Seega sõltus piraatide jaoks rünnaku edu või ebaõnnestumine sellest, kui kiiresti nad suudavad meeskonna üles leida ja allutada. Aga see oli 2023 aasta, mitte 2008. Ja pärast sadu piraadirünnakuid minevikus on tänapäeva meeskonnad koolitatud sellistele olukordadele väga kindlal viisil reageerima, mitte vastu võideldes ega kangelastena käitudes. Need pole just sõdurid, vaid tsiviilisikud, meremehed, insenerid ja navigaatorid. Selle asemel anti neile üks lihtne juhise komplekt, jookse ja peitu juba esimese ohumärgi korral. Tänapäeva tankerite meeskonnad peavad suunduma pardal asuvatesse turvaruumidesse, mida nimetatakse tsitadellideks, kus nad saavad hädakutseid edastada ja vastu pidada kuni abi saabumiseni. See on lihtne strateegia, kuid tark, sest isegi kui piraadid pääsevad pardale ja võtavad teki üle kontrolli, ei saa nad nautida tõelist võimu, kui nad ei pääse meeskonnani. Ja 26. novembril pidi see strateegia läbima oma kõige raskema proovilepaneku. Kell on peaaegu 6 hommikul. Koidik on saabunud ja päike tõuseb aeglaselt üle horisondi, kui piraadid kihutavad oma sihtmärgi poole. Nende mootorpaadid suudavad hõlpsasti saavutada kiiruseks umbes 25 sõlme ehk peaaegu 47 kilomeetrit tunnis. Nii et aeglaselt liikuvat Central Parki tankerilaeva pole neil mingit raskust kinni püüda. Jõudes tohutu laeva kõrvale, kasutavad relvastatud piraadid haardekonkse ja kõisredelid, et end tekile üles vinnata. AK-47 käes liiguvad nad silla poole. Nad teavad, et järgmised minutid on otsustava tähtsusega. Siin otsustatakse kõik, kas võidetakse või kaotatakse. See on pöördepunkt, millest sõltub kogu nende operatsioon. Nad peavad meeskonna enne üles leidma, kui neil tekib võimalus peitu minna. Kui nad suudavad seda teha, peaks kõik ülejäänud pusletükid paika loksuma ja algavad läbirääkimised. Piraatidel võib võtta päevi, nädalaid või isegi kuid, et saada, mida nad tahavad. Kuid paari tosina pantvangi ja suure hulga väärtusliku keemiakaubaga võivad nad sellest operatsioonist lahkuda mitu miljonit dollarit rikkamana. Kuid kui nad sillale tungivad, ootab piraate ees karm ja soovimatu tulemus. See on tühi. Meeskonda pole kusagil näha, sest mida piraadid ei teadnud, oli see, et Central Park märkas neid juba eemalt ning esimese ohumärgi peale käivitas laeva türklasest kapten protokolli, mille järgimiseks ta oli välja õpetatud. Umbes kell 6 hommikul, kui piraadid kihutasid tankerile lähemale, aktiveeris ta laeva automaatse hädamajaka. See käivitas kiire hädaolukorra edastuse sõjaväe sagedustel, teavitades kõiki sõbralikke laevu piirkonnas, et Central Parki rünnatakse. Järgnenud minutitel tormasid kapten ja tema meeskond alumistele tekkidele ning sulgesid end tsitadelli sisse. Paljudel kaasaegsetel kaubalaevadel on sellised spetsiaalsed turvaruumid olemas. Sageli asuvad need üsna mootoriruumi lähedal.
keeruliste, labürindilaadsete koridoride lõpus, mis on meeskonnale tuttavad, kuid sissetungijatele uskumatult segadust tekitavad. Citadel on koht, kus meremehed saavad ohtlikes olukordades, näiteks kaaperdamiskatsete ajal, varjuda. Sellel on paksud seinad ja tugevdatud uksed. Neid paanikaruume on sageli varustatud raadiote või satelliittelefonidega, mis võimaldavad meeskonnal abi kutsuda. Need on samuti varustatud piisava toidu, vee ja meditsiinitarvetega, et päevade kaupa ellu jääda. Lisaks on seal hädavalgustus ja ventilatsioonisüsteemid mugavuse tagamiseks. Mõnes tsitadellis on isegi laeva erinevate osade juhtimisseadmed, mis võimaldavad meeskonnal mootorid välja lülitada ja takistada piraatidel laeva lihtsalt oma kodusadamasse juhtimast. Paljudes neist on ka ekraanid, mis on ühendatud laeva erinevatesse kohtadesse paigaldatud kaameratega, võimaldades meeskonnal igal ajal piraatide asukohta jälgida. Tsitadellid on osutunud üheks tõhusaimaks piraaditõrjemeetmeks ja 26. novembril loodavad Central Parki 22 meeskonnaliiget, et nende oma hoiab neid turvaliselt. Lukustades end Citadelli, saadavad nad jätkuvalt hädakutseid, lootes, et neid kuuleb ja aitab mõni neist paljudest sõjavägedest, kes on viimase 10 jooksul piraaditõrjepatrulle teinud. Samal ajal liiguvad piraadid ülemistel korrustel laiali ja otsivad märke elust. Nad hakkavad paanikasse sattuma, kui saavad aru, et pöördloendustaimer on hakanud tiksuma. Iga mööduva minutiga vähenevad nende võimalused edu saavutada ja nende olukord on kohe muutumas veelgi dramaatilisemaks. Halvemuse poole, sest lähedal asuv laev sai just Central Parki hädakutse ja see pole sugugi tavaline laev. See on üks maailma võimsamaid sõjalaevu. USS Mason, Arleigh Burke'i klassi Aegis-süsteemiga raketihävitaja, millel on piisavalt tulejõudu, et hävitada terve piraadilaevastik silmapilkselt. Ja see liigub otse nende poole. Niipea kui Masoni meeskond kuuleb hädakutset, alustavad nad kohest reageerimist. Hävitaja tohutud gaasiturbiinmootorid käivituvad mõirates. 509 jalga pika laeva kaaperdamiskoha poole, kiirusega üle 30 sõlme ehk 35 miili tunnis. Kaubalaeval peidavad meeskonnaliikmed end endiselt, lootes, et neid ei leita. Kui piraadid koridorides ringi liiguvad ja meremeestele välja tulema hüüavad, muutuvad nad üha frustreeritumaks. Iga tuba on tühi, iga koridor viib järjekordse tupikuni. Meeleheitlikud sekundid muutuvad minutiteks, kuna piraadid tunnevad peaaegu kindlasti, kuidas nende $1 000 000 suurune saak nende silme all kaob. Ja siis juhtub vältimatu. Mason, keda saadab väike rühm liitlaslaevu ja koalitsiooni piraatluse vastase töörühma lennukeid, jõuab sündmuskohale. See on sõjaks ehitatud laev. Sellel on 5-tolline Mark 45 mood 4 suurtükk, 20 mm Phalanx lähikaitsesüsteem, 25 mm Mark 38 kuulipilduja süsteemi, 4 0,5 tollise kaliibriga kuulipildujat, 96 raketipesa ning täielik valik maa-õhk ballistiliste rakettide vastaseid ja tiibrakette, lisaks veel torpeedod. Kahjuks ei tähenda ükski neist relvadest sellistes olukordades eriti midagi. Kuigi välisvaatlejad võivad arvata, et USA merevägi võiks lihtsalt saata tugevalt relvastatud hävitaja piraate jõuga minema pühkima, siis selliseid märulifilmi stiilis stsenaariume päriselus lihtsalt ei eksisteeri. MV Central Park ei olnud vaenlase sõjalaev, vaid tsiviillaev, mis vedas suuri koguseid ohtlikke kemikaale. Iga rakett, mürsk või lask, mis laeva pihta tulistati, isegi ettevaatlikult ja täpselt, kandis endas ohtu põhjustada tsiviilohvreid. Või tõsist ökoloogilist kriisi, kui mõni keemiakonteiner oleks kahjustada saanud. Seega, kui see jõudis samadesse vetesse kaaperdatud laevaga, ei olnud Masoni eesmärk seda hävitada, vaid päästa see. Selleks pidi USA sõjavägi tuginema kindlale taktikale, mida tuntakse kui kontrollimine, pardaleminek, läbiotsimine ja hõivamine, ehk lühidalt VBSS. VBSS on üks kõige nõudlikumaid missioonitüüpe, mida üheltki sõjaväelaselt võib nõuda. Nagu akronüüm ütleb, hõlmab see meeskondade minekut kaaperdatud laevadele, nendele pardale minekut, vaenlaste otsimist ja kontrolli ülevõtmist nende käest. Kui see kõlab lihtsalt, siis tegelikult ei ole see nii. Selliste missioonidega kaasneb lugematu arv muutujaid ja arvutamatu hulk viise, kuidas neid võivad valesti minna. Isegi pardale pääsemine. Liikuvad laevad, mis on vaenlase kontrolli all, võivad olla äärmiselt ohtlikud, kusjuures pardale mineku meeskonnad saabuvad sageli kas helikopteriga või oma kiirkaatrite abil. Kui nad on tekil, peavad nad liikuma läbi suure laeva, läbi kammima iga korruse, iga ruumi, iga koridori. Nad teavad, et relvastatud võitlejad võivad varitseda iga nurga taga, kuid nad teavad ka, et pardal on süütud inimesed, keda tuleb päästa.
Nad peavad suutma neid kahte eristada, mis tähendab, et nad ei saa sisse minna valimatult tulistades. Selle asemel peavad nad võtma aega, et analüüsida iga elumärki, eristades sõpra vaenlasest, enne kui teevad otsuse avada tuli või pakkuda abi. Ja nad peavad seda kõike tegema sageli klaustrofoobilistes kaubalaevade alumiste tekkide tingimustes, kus vaenlastel on lugematul hulgal peidukohti. Sellistes olukordades on kaaperdajatel eelis, isegi kui neil on sageli palju primitiivsemad relvad ja varustus ning neil pole kaugeltki sellist sõjalist väljaõpet ega kogemust, nagu neid jälitavatel sõduritel. Neil on siiski kõik olulised eelised. Nad saavad võtta varjatud positsioone, valmistada ette lõkse ja varitsusi ning avada esimesena tulevastaste pihta. Kui Masoni VBSS meeskond tahtis võtta kontrolli Central Parki üle, Nad teadsid, et see võib olla äärmiselt riskantne ja rängalt maksma minna. Kui Ameerika sõjalaev läheneb Central Parkile, annab USA merevägi piraatidele teada, et nad peavad laeva juhtimise viivitamatult loovutama või kannatavad tagajärgede all. Merevägi loodab, et sellest piisab somaalaste hirmutamiseks, välistades vajaduse keerulise VBSS operatsiooni järele. Selleks hetkeks pole piraadid endiselt suutnud ühtegi meeskonnaliiget kätte saada, sest kõik on turvaliselt Citadellis. Nende võimaluste aken on nüüd sulgunud. Selleks, et see oleks olnud edukas kaaperdamine, pidid nad mitte ainult laeva enda valdusse võtma, vaid ka meeskonna kinni püüdma. Alles siis oleks neil olnud jõud, mida nad vajasid lunaraha nõuete esitamiseks. Nüüd, vaadates üle $1 miljard maksva Ameerika sõjalaeva poole, saavad nad aru, et nende missioon on kiiresti muutunud. Kõik plaanid pikale veninud pantvangikriisiks on kokku varisenud. See ei ole enam inimrööv, vaid põgenemismissioon ja nad peavad sündmuskohalt võimalikult kiiresti põgenema. Lahkudes alumistelt tekkidelt ja tormates tagasi lageda taeva alla, loobuvad 5 relvastatud piraati oma operatsioonist ning ronivad tagasi keemiatankerit ümbritsevate reelingute üle, oma kiirkaatrisse. Nad vajutavad gaasi põhja, lootes, et nende välepaat võimaldab neil kiiresti põgeneda. Kuid see ei ole Hollywoodi film. See on päris elu. Ja kuigi paadi kiirus võis olla tankerile liig, ei piisa sellest kaugeltki põgenemiseks. USA raketihävitaja, eriti kui seda toetab väike sõjaliste seirelennukite rühm ja muu toetus. Märganud piraate põgenemas, asub USS Masoni meeskond kohe päästeoperatsiooni kavandamisel tabamiseks valmistuma. Selle võimsad mootorid mõirgavad taas ellu, kui alustatakse väikese piraadipaadi kiiret merejälitamist. Uus eesmärk on seatud. Peatada somaalased enne, kui nad jõuavad tagasi randa. Kui piraadid oleksid põgenenud pimeduse varjus, oleks see ehk nende võimalusi parandanud. Nende taoline alus, mis on nii väike, et vaevu radariekraanidel nähtav, oleks võinud suuta jälitajate vaateväljast kiiresti kaduda ja öösse sulanduda. Kahjuks nende jaoks toimub see põgenemiskatse aga lausa päevavalges ning piraatidel on vaid väga väike edumaa. Kasutades vaatlejaid, õhutoetust ja tipptasemel radarisüsteeme, jälgib Mason mootorpaati, kaotamata seda kordagi silmist ja jõudes iga mööduva minutiga lähemale. Somaallased ei näita mingeid märke aeglustamisest ega allaandmisest. Seega tõstab Masoni kapten panuseid ja annab käsu teha hoiatuslaske. Hävitaja raskerelvad avavad tule äärmise täpsusega, tabades vett ümber mootorpaadi ja andes pardalolijatele selge sõnumi. Kas peatute ja jääte ellu, et seda lugu rääkida, või riskite sellega, et teid lastakse põhja, kui keeldute? Mõistes, et neil pole muud valikut, teevad piraadid ainsa loogilise sammu. Nad peatavad oma kiirkaatri ja tõstavad käed allaandmise märgiks. Kuid nagu näete, pole oht kaugeltki möödas. Mõne minuti jooksul liigub mereväe pardumisrühm Skifi poole, et somaallased kinni võtta. Nende relvad võetakse ära, käed seotakse kinni ja nad viiakse minema, et nad vastutaksid oma tegude tagajärgede eest. Mõne tunni jooksul lõppes kaaperdamine, mis tundus neile meestele toovat miljoneid dollareid nende arreteerimisega. Keegi ei saanud viga ega hukkunud ning Central Parki meremehed tulid oma Citadellist välja tervetena. Kuid USS Masoni meeskonda ootab ees dramaatiline pööre. Tundus, et päev oli edukas. Laev oli päästetud, piraatide meeskond kinni püütud, kõik oli läinud plaanipäraselt, kuid juba mõne tunni jooksul pärast operatsiooni ilmus välja uus ja palju surmavam oht. Mitte Somaaliast lõunas, vaid Jeemenist põhjas. Seel olid Houthi jõud avastanud Ameerika sõjalaeva kohaloleku Adeni lahes ning neil polnud mingit kavatsust lasta sellel lihtsalt läbi sõita. Nad tulistasid Jeemeni okupeeritud alalt 2 ülikiiret ballistilist raketti, nii USS Masoni kui ka Central Parki suunas. Masoni radariekraanid süttisid ja signaalid hakkasid kõlama, andes märku lähenevatest ohtudest. Kaitsesüsteemid olid relvastatud ja valmis Houthi rakettidega tegelema,
kuid õnneks polnud vaja neid kasutada ega teada saada, mis oleks juhtunud. Houthi raketid maandusid vette umbes 10 meremiili Ameerika sõjalaevast eemal. Ainuüksi see, et Houthid tulistasid USA laeva pihta, oli selge märk sellest, kui kiiresti olukord Lähis-Idas halvenes ja kui ohtlikuks see piirkond muutumas oli. Ühe päeva jooksul sekkus USA laev kaaperdamiskatse takistamisse ning vaenlase raketid maandusid vaid lühikese vahemaa kaugusel. Kuigi Mason oleks suutnud nendega toime tulla, ei saa sama öelda piirkonnast läbi sõitvate kaubalaevade ja tsiviillaevade kohta. Ja just sel hetkel ilmnes nende laevade ja nende meeskondade jaoks hirmutav uus reaalsus. Nüüd pidid nad taas kartma mitte ainult piraate, vaid nad pidid toime tulema ka pideva ohuga, et ülevalt taevast võivad välja ilmuda ülehelikiiruselised raketid, millel on piisavalt plahvatusjõudu, et kogu nende laev ja last hetkega leekidesse paisata. Vaid aasta või 2 varem oli kogu piirkond tundunud palju turvalisem. Arvati, et Somaalia piraatlase ajast on läbi ja kuigi pinged hõõgusid pinna all, ei olnud Lähis-Ida veel nii täieliku kaosesse vajunud. Kuid 2023 aasta lõpuks oli kõik pea peale pööratud ning hävitajad nagu USS Mason ei tegelenud enam suhteliselt rahumeelsete mereliste patrullidega. Nüüd pidid nad tegelema hädakutsetega, päästeoperatsioonidega, rakettide jälgimisega, kaubalaevade saatmisega ja droonide tõrjumisega. Seda kõike ühes maailma kõige tihedama laevaliiklusega koridoris. See on karm meeldetuletus merejulgeoleku haprusest. Kohad, mis tunduvad turvalised ja stabiilsed, võivad murduda ja laguneda palju kiiremini, kui me ette kujutame. Ja mitte üks, vaid mitu kriisi võivad tekkida peaaegu ei kusagilt. Kõik, mis vaja, on õiged asjaolud, et muuta terved veekogud tõelisteks surmalõksudeks. Ja alati leidub pahatahtlikke tegutsejaid, alates piraatidest kuni terroristideni, kes on innukad neid olukordi enda kasuks ära kasutama. Aga Somaalia piraadid polnud ainsad, kes tundsid USA sõjaväe kiiret ja otsustavat jõudu. Et näha, kuidas USA võttis Venezuela presidendi kinni välgukiirusel 2,5-tunnise reidiga, kleepsa praegu oma ekraanil olevale videole ja kohtume järgmisel lahinguväljal.